ka taksa can ai ah, ka thisen can ai ah, in cin ringringnak dingah, in hngilh lonak dingah ti a tuahmi a si kha. Cumi cu himi sangreu le himi sabitti na hman lo ahcun ti sehla, Jesuh Khrih thawn a thi tlangmi thinglamtah par ih sual a sir awtu pa kha vanram thleng pei maw? Rundam si pei maw? Si lo cu ti aw. Ziangahtile ti tla tin man lo. Bawipa zanriah tla ei man lo. Curuangah tuisun ni ah Jesuh Khrih thisen ih huham cahnak cun mi pakhat in Jesuh Khrih cu i runtu le ka Bawipa a si ti a zum. Nizan lamah cross tlante in a khawm ih lo cun pathum a si mi. Pakhatnak, Hebru bung 11 cang 6nak ah, zumnak lo cun zohman in Pathian lungawiter a theih lo, a ti. Pathian lungawitertu kan sinak dingah Jesuh Khrih cu i runtu le ka Bawipa a si. Eden dum ih a pekmi kha Jesuh langternak a si. Suahlannak ih Pathian ih a pekmi tuufano khal kha Jesuh Khrih thisen a si. Ziangahtile Jesuh Khrih van ihsin minung taksa ih a run tikah, Jordan tiva a lut tikah, tipil petu Johan in, "Zoh uh, leilung ih sualnak a fehpitu Pathian ih tuufano," a ti tikah Jesuh kha si. Thisen a sawh cia ih cuih Jesuh Khrih kha a liam ciami kum 2000 lai ih thinglamtah ih a thimi kha keimah ih hrangah a si. Thihnak nei a thawhsal kha ka hrangah a si. Curuangah tipil tinten Baibal zirnak kan nei ta ih kan neih tinte kan simmi le saya hmuahhmuah ih kan zirhmi cu ziang a si ti le, tidai sung ih kan hnim cu a thihnak ah ka tel ve tinak. Kan hun thosal kha cu thihnak nei in kan thosal, Khrih thihnak ah ka thi, Khrih thawhsalnak ah ka tho ih nuntharnak in ka nung ding tinak timi hi kan zirh aw ring. Tuisun ni ah hmailam san a cemnak a thleng aw dah lo dingmi universal truth si. Cuih thutak, cuih thuthang ṭha a liam ciami kum 2000 lai a rei zo, nang le kei kan um hrih lo, Laimi ta cu san zet kan si. San hman kan siar thei lo, mi rak na pa zo, na pu zo, na pa hmin zo ti le cu. Zu en ta maw ti kha min sun lai. Na pu te na thei maw thei lo, na pu ih pu sin thei maw thei lo, kan tam tuk lai ti aw. Kan zoi vim lo tikah nang le kei na pi le pu kha um hrih lo. Asinain tuni ah khai kum 2000 leng lo ih Jesuh Khrih a phurhmi kha na sualnak, ka sualnak a si. A thihpimi kha Pathian in thinglamtah ah a Fapa a that. Pathian ih thupiaknak um lo in Jesuh Khrih thi thei lo. Khai thihnak khuan Gethsemane ah ka Pa hi khuat i luatter aw, asinain nangmah ih thu a ti. Ziang a si a luatter lo. Luatter sehla tuni ah thisen ih sual ngaidamnak um lo ding cu. Curuangah kan hrangah khua a khangtu Pathian in Fapa Jesuh ah a run kimter ih thinglamtah biakṭheng ah thihnak a tuar ih khai a thihnak kha ka thihnak, a thawhsalnak kha ka thawhsalnak. Paul in Galati sungah a sim kha. Atu ih a nung kei ka si lo, ka hrang ih a nungtu Khrih, kei cu thinglamtah ah khenbet ka si, a timi kha. Paul kha thinglamtah an khen hrih lo so kha a ṭong lai ah. Cuvekin tusun tuni ah thinglamtah ih an khenmi kha na tuar dingmi na kut ih sualnak an khen ih na thluak ih khuaruahnak ṭha lo ruangah hling lukhum an khum ih na ke ih thil ṭha lo a ping le peng in a feh ringnak ah na ke kha hling thir in an khen ih na thinlung ṭha lo borhhlawh mi iksir mi na suah khami thinlung siava ko kha fei in an sun. Cuih a tuarnak kha ka rundamnak a si ti tusun tuni ah kan zum kha, kan rin kha, kan ṭhum awk kha Pathian ih thlarau nunnak in tuahsaknak a si. A liam ciami kum tampi khal a si, mizan khal a si. Tuisun tuni ah Thuthang ṭha simnak in an piang thar rero, rundamnak an ngah rero. Thaisun khal a si ding, san a cem lai hlan lo, himi siar lo rundamnak thu sim ding lo. Jesuh Khrih in sual man thihnak kan hrangah a thi, a tho sal ti ih thlarau nun kan ngahnak ding a simmi a si. A hrekkhat in kanmai pawl, kanmai kawhhran ih member lo pawl cu vancung ram ngah lo ding thutak thei lo kan ti lai lai. Tuni ah a piat ka simmi Bawipa zanriah hman hi kumkhua nunnak in fehpitu si lo. Tihnim hi vancung ram in thlentu si lo. Khawm khal hi vancung ram in thlentu a si lo. Kan rak khawm, kan tuah timi cu Pathian ih in thlennak, in rundamnak kha remind, remember in tuah ih pakhat le pakhat thazaang kan pek aw ih kan cahnak a si. Kanmai kawhhran lawng an nung, khaih pawl lawng an nung ti pawl kha minung lam ih judge, minung lam ih ruler pi dah si. Curuangah hi Jesuh Khrih simmi, "Ka thisen tla nan in lo ahcun," a timi hi, "Hi sabit nan in lo ahcun," ti simfiang kha ṭhet lo. Curuangah a thisen in timi le a taksa ei timi cu, tuni ah Jesuh taksa in ka va ei thei ding, ka va ei thei ding. Tuni ah Jesuh thisen in in thei ding. Ziang si a sim duhmi? Zumnak in, kan rinnak in a taksa a pemkuaimi hi ka hrangah, a thisen a thletmi hi ka hrangah, Bawipa, ka lungawi ti. Jesuh Khrih cu i runtu le ka Bawipa ti kan zum, kan lak lu, kan pom, kan zohkhen. Johan bung 1 cang 12nak hi zokhal amah a zumtu cu fa sinak Pathian a pek. Pathian thawi kan pawlkom awk thei salnak hi Jesuh Khrih kan zum ih a taksa, a thisen kan zum ih kan pom lawngin kumkhua nunnak kan ngah theinak a si. Israel pawl in Pathian ih thinhennak an tuah ih Pathian lungawiter dingah ti kholh sal uh, kan sual sir uh, cutin tuah uh, a ti lo. Laimi hrekkhat in khuapual ih crusade ka tuah lai ka vun mang. Thisen luang loin a nupi kha a pasal um lo lai ah a pasal thawn ihnak ihkhun rori ah rak uire mi. An khuapiang thuan ve an si. Cumi kha thil ṭha lo khi caan tawite lawng thup thei si, thup thei si lo a lang sal. Kha tikah theih si. Vok thisen luang lo cun an ti, vok an that ih. Ngaingai te cun vok a that ih a thi kha si lo ih. Khai vok thi kha lak hna te, an pa nih kha an mileng khan le an ihkhun kawh lai an zong kha khai vok thi theh camcam. Pek cu dan si lo e, an ti nain duh lo an ti. Cutikah an hnu in khi an innsang ah chuan sia zet, hratthlak zet um. Laimi pawl in thisen luang, nu le pa karlak ah thisen a luan cun ngaidam awk sal ti vek um. Sual pu aw maw, mi that pang maw, thisen luang le ngaidamnak. Curuangah Israel hnamtlau kan si pei maw an timi kha thudang sisehla, Laimi kan nunphung khal ah um. Hitawkah Pathian in an sual an sir ciamco timi kha ziangtluk in an thinlung ah an sir aw ih ziangtivek in thla an cam sal timi an sir awknak le an tuahnak degree kha anmai mipum lam ih cangvaihnak kha a zoh cuang lo. Ziangtluk in an zuam ih ziangtluk in an fel an ṭha timi kha a zoh lo ih tuufano thisen an hnihmi khai thisen te kha a zoh. Jesuh Khrih thisen lawng a zoh. Tusun tuni khalah thlarau nun ih kan ṭhanlen kan pitlin theinak dingah kan zumnak kha Jesuh Khrih sungih kan hngat lawngah Pathian ih a lungawinak cu Jesuh lawng a si. Ti a hnim ah a lang cu van ihsin ziang a ti, "Hi pa hi ka lungtongtu, ka lungawitertu, ka duh bikmi fapa a si," a ti. A thu ngai uh. Sunlawinak tlang, Transfiguration tlang zim ah Moses le Elijah thawn ton awk khalah, "Hi pa hi ka lungawinak, ka duh bikmi ka fapa." Pathian ih lungawinak hi minung pawl ih, Israel pawl ih tuahnak si lo. Jesuh Khrih parah si. Tuihsun ni ah Jesuh Khrih cu i runtu le ka Bawipa ti na zum hnget lai hlan lo cu tisa ṭan ih na tuahnak pawl pakhat ih simzirh dan ih na tuahnak pen na rin ahcun, ka rin ahcun, hitawkah a thisen na in lo ahcun ti. Jesuh Khrih thisen na in lo ahcun, khai na tipilnak, khai Bawipa zanriah na hmannak, khai ṭhen hra ṭhen khat na peknak, na va khawmnak, na va tinak pawl hi Pathian lungawitertu a si lo. Pathumnak le netnak ah Khrih thisen luannak ruangah a nai zet ah kawhkhawmmi nan si zo. Mirang in close to God. Pathian in naihtertu, tuzing praise and worship in hruai, naih sin, naih sin timi kha a duh zet. Kan khawm hi, Bawipa zanriah kan hman hi, peknak kan neih hi, biakinn kan zalh hi, mission kan thlah hi, Bible kan siar hi, thla kan cam hi, Pathian kan naih sinnak a si hi. Cumi a va muril cu ziang si ti le, Paul in Efesa kawhhran pawl kha a hlan ahcun Pathian thawn nan hla aw nain, tu cu Jesuh Khrih nan zumnak thawngin cuih Jesuh Khrih thisen ih hnaṭuannak ruangah Pathian ih fa, a fa sinah amah kha nai zetin Thukam hlun lai ah puithiam pawl in an biakbuk tabernacle an tlan ti. Cumi sungah Holy of Holies, hmun thianghlim bik a um ih, holy place a um ih, a lenglam ih outer place. Cumi outer place ah cun mipi lawng an um thei. Khai sung lut thei lo. A hmun thianghlim sungah kha puithiam pawl a rai an thawi thei. Puithiam sang bik lawng in khai Holy of Holies thuk bik ah lut tahratin thla cam thei. Kum tinte cutawk ih rai a va thawi lawngah Pathian le Israel pawl kha Pathian ih mi sinak an um thei. Cuvekin tuisun tu ni ah zumtu pawl cu Khrih tawk biakinn hmanah Holy of Holies tu tiang ka hmu lo. CC biakinn, UBC biakinn, AG biakinn, Pentecostal biakinn pawl zoh khal le, hrekkhat cu tu hi Lutheran an si ruangah hi Ultra Center maw a laifang ah kannih Baptist pawl cu preach what timi preaching thupitu si ruangah kha, pulpit hi tam sawn cu a lai ah an hmu ding. Khati vekin Ultra raithawinak rimhmui, Rangoon ih Emmanuel Church tla cu hitawk ah an pastor pa in rimhmui kha ur ṭheu lai. Kha kha kawhhran ih pom dan si, khuimi dik bik ti hi cu vancung ram kan thleng lawng an thei si tio. Hi sim duhmi sawn cu Pathian thawn kan naih sinnak dingah hin tuni tu caan ah Khrih thisen in in tlennak thupi bik ih kan ruah lawngah Israel pawl kha thisen luang ih rai an thawi lawngah Pathian thawn an naih aw thei ih thla an cam thei ih an rian thei vekin nang khal Jesuh Khrih thisen ih thil ti theinak, na zumnak, na rinnak, kan nunnak hi kan DNA hi kan thisen sungah a si. Cuvekin Pathian ih sinak, Pathian ih sinak le kan sinak kan pehzom awk theinak dingah hin hi Pathian ih thisen thupi, cumi remind in pek ih cumi hngilh lonak remembrance kan tuahnak dingah, Bawipa zanriah ummi, leilung tlun pumpi khal Pathian le minung karlak ah pumkhat kan si vekin Judah le Jentail um nawn lo, minum le mirang um nawn lo, sal le sal lo um nawn lo timi kha USA khalah midum lawnglawng khawmnak tla um lai an ti, mirang lawnglawng khawmnak tla um lai an ti, um ko ding e, geographical area. Asinain Joel Osteen ih khawmnak kan hmu ko ding. Andy Stanley te kan lungzin kha church a va khawm zet nain khawm man lo, hmai zet lam khawm ding. Hitawkah midum khal, mirang khal, Spanish khal, Asian khal an zate in khawm aw. Kannih Laimi pawl lawng hi kanmah pawl lo cuti kha exclusivism hi kan uar tuk lai lai. A picing zetmi, a mature zetmi kawhhran pawl a dum le a rang ah an buai nawn lo, doctrine ah an buai nawn lo. Pathian an buai ih, curuangah Jesuh Khrih thisen lo cun sual ngaidamnak a um lo. Jesuh Khrih thisen lo cun thlarau nunnak a cak thei lo ih, Jesuh Khrih thisen huham cahnak lo cun nitin na nunnak ah na thlacam aw thei lo ding, na ralhrut ding, na phuhrung aw ding, na vun cam tikah cam ngam lo ding. Na khawm kha le na phuhrung aw deidei ding. Thlarau nunnak bak hi na va tang kha le ziang tum nan nuam lo. Asinain bulpak nunnak zing sun zan biakinn lawnglawng si lo maw? Mah innsang ah hmun ding ah Pathian Jesuh Khrih na zumnak kha a cak deuhdeuh ih, Jesuh Khrih na naih deuhdeuh ih, Jesuh Khrih thisen a ṭuannak na nunnak ih apply a lak lut deuhdeuh a si le Pathian ih fa na sinak ah a hnget ding ih, Pathian mi pawl thawn nan pawlkom awknak ah nangmah ruangah midang pawl in thazaang, thapetu na va si thei ding ih, ziang tinkim na tuah ah kha Pathian thawn hla lo ih Pathian na naih deuhdeuh ding ti hi kan tong awk ding a si la, Pathian in thu ṭha sun, thusawnnak ṭha sak hram seh. Amen.